Allah, bârâmpa entar ka jeddhing, HP-na lakèna bâ amonyè. Pak Rudi nelpon. Pak yang kawan sè binè', wah, sowarana ma' binè', ma' bâdâ Rudi binè'. Di-budina sè binè' bâ ngoca', "Arè bur-lebur tang lakè' bâkun. Ma' bâdâ Rudi binè'." Di-budina cermet sè binè', pantar ka dâpor. Pantar ka ghulâ, pas ètolèsèn, "Bujâ." Sè bujâ ètolèsè, "Ghulâ." Sè lakè' bâ ngoca', "Ghâbâyyaghi kopi, Lè', ghâbây dhibi'." Wah, kassa' ka dâpor. "Dimma ghulâna?" "La bâdâ tolèsanna dissa'." Ya adâ', pas èberri' bujâ bânnè èberri' ghulâ. Sanèyè nompaè, wah, accèn. Kurang ajhâr kakè, ko. Arapa iku? Onjhu' orèng bujâ ètolèsè ghulâ iku. Ta' la padâ bân kakè, dhu jhâ' binèna kakè tolèsè Rudi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin, al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sadatina Alawiyin, para habaib, utamanya yang mulia Hadrat Al-Habib Ubaidillah, sè ghi' bhuru ampon ajhâlannaghi tugas berikutnya. Hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihatin wa afiyah. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ para pangasuh pondok pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam sè hadir è dhâlem kasempatan malem arè samangkèn, sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor malar moghâ èmolja'aghi sareng Allah. Sè molja Bapak Kepala Dhisa, tor sadhâjâ keluarga besar, sadhâjâ seppona dhisa, sadhâjâ aparatur dhisa, tor sadhâjâ tokoh agama, tokoh masyarakat sè hadir, sè jhughân abdhina amolja'aghi para hadirin, hadirat, muslimin, muslimat rahimakumullah. Kalabân talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin, ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ka ajunanèpon Allah, sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan, utamanya malem arè samangkèn, sè hadir ka'dinto ghi' èparèngè sehat, ghi' èparèngè aman, ghi' èparèngè salamet. Malar moghâ dhâr terrosa aman, dhâr terrosa salamet, dhâr èjhâuwâghiyâ dhâri panyakèt sè ko'-nako'è samangkèn. Malar moghâ dhâr ta' ngop-nyongngopa ka dhisa ka'anto. Sè la kadhung nyongngop ka Bhângkalan dhâr dhuli ondur. Sè kadhung nyongngop ka Indonesia dhâr dhuli apalèman panyakèt ka'dinto, dhâr dhuli èangkat bân Allah. Kaulâ ajunan selalu dalam perlindungan Allah. Amin. Para rabu, kita berharap Ramadan, Syawal, taon bhâkal dâteng ka'dinto dhâddhi Ramadan dan Syawal ceria. Karena samangkèn ka'dinto Ramadan dan Syawal duka. Bhender. Molèya ka romana dhibi' malarat. Loh, padahal romana dhibi'. Dhâri Bhângkalan ka'dinto compo'en. Molaè ghi' kènè' lahèr è Bhângkalan. Saporana-saporana, amè-kemmè Bhângkalan. Adhâ'âr è Bhângkalan, odi' è Bhângkalan, marantau kalowar, palèmana rèpot. Bhender? Bâdâ sè nètènè truk. Bâdâ sè nètènè trailer. Masya Allah, bânnya' kèng sè ècapo' nèng è Ngawi. Molèya dhibi' mon ara. Asalamna ka orèng, ngètèk. Èngghi. Èngghi. Mangkèn dunia terbalik. Mènabi asholat dhimèn, rapatkan sopmu, mangkèn renggangkan sopmu. Dhimèn ka'dinto mènabi renggang, bâdâ sètan sè maso'. Mangkèn sameter. È Pamekasan padâ sameter. Allah, can ghulâ jhâman apa satèya? Èngghi la ujian dâri Allah. Lo, salana pamarènta bânnè, salana pamarènta bânnè. Ujian, jhâ' nya'-bânnya' dhâbu. Ujian. La wis la, ujian. Anapa para anapa? Kaulâ bân ajunan ka'dinto molaè lambâ' saporan, saporan. Ghellânon, ghellânon. Molaè dhimèn ka'dinto ampon molaè para' talambessa. Akal èsabâ' adâ', bhender? Akal èsabâ' adâ', dung das-cerdasan, dung ter-penteran, dung ghâ'-ghâghâ'ân, mennang strategi, mennang pèkkèran. Wah, nga' nèka kodhu nga' nèka, mon nga' nèka, nga' nèka, rasional, logika. Woh, kabbhi bâdâ. Bi' Allah, wahid pètorot mangkèn. Kabbhiyâghi, Cong, ka akal kakè, Cong, mon satèya, Cong. Kabbhiyâghi. Pasoghi'i mon mangkèn, kercet. Sè bâdâ ponapa? Pas bâdâ istilah mangkèn, tello' istilah èkaghâbây bân kaulâ. Napa? Lockdown, lockdoor, smackdown. Lockdown, lo' ollè kalowar, lockdoor, kancèng labângnga, smackdown, lun-bulun sobinèn. Iyâ, apa sè kalakowa? Jhâ' kalowar, lo' ollè kalowar. Lah, iyâ sè bâdâ kalako, ta' èngghi, Ma'? Èngghi. Kalowar, lo' ollè kalowar. Mana? Pidatoan èpaburung. Orèng acabis la lo' ollè acabis, apa kalakowa? Mon ta' alako jârèya. Dhâddhi lockdown, lockdoor, smackdown. È koran-koran mangkèn, dâremma? È Bhângkalan, iyâ ta' è Sampang, ta' è Pamekasan, ta' è Sumenep, ampon bâdâ laporan bahwa semenjak bâdâna COVID-19 panèka, angka kehamilan meningkat. Iyâ, apa sè kalakowa? Lun-bulun. Akal èambuwâghin. Mana, mana, mana ini? Jâèpon penularan COVID-19 nèka dâri tanang. Dhâddhi, ta' salaman. Bâdâ protokol salaman nèka sanèka. Bâdâ sè sanèka. Dhâddhi sampèyan acabis ka kiyaè, "Saè, kiyaè." Huh. Ta' onèng mangkèn. Èngghi saè napa? Arèng padâ-padâ salang cèngkol nèka. Dâ' budi, dâ' budi, dâ' budi, WHO makalowar polè bahwa jâèpon penularan nèka bânnè dâri cèngkol. Napa? Bânnè dâri tanang. Dâri napa? Kento'. Mara, èambâ' dâri dimma kento' jârèya? Makè amaskeran nyolodur. Dhu jâ' kento' sampèyan. Dhâddhi kèr-pèkkèr, mara, Cong. Èko dhâbuna Allah, ngara kabbhiyâghi kakè akal pon satèya. Kento' ghi' ta' marè, ghi' lo' marè. Roko', Can. Kokos roko'. Tidur nyolodur. Mangkana mangkèn nèka napa? Jhâ' bong-sombong, jhâ' ko' ta', jhâ' ngal-bângal, jhâ' ko' ta' bângal ghâllu, pas ngoca', "Mara koronan bâdâna, lobâr, lobâr, jhâ' la-bâlâ." Alla, alla, up, neng, neng. Toghuwi binèna bhâi. Sè saè kadhi ponapa? Pabânnya' parnyo'onan ka Allah, mo-jhâmo sè ta' biyasa jhâmo-jhâmo. Jhâmo-jhâmo. Iyâ bânnè pas tellor soro kelleng ri'-bâri'en rowa. Apa rowa? Jhâ' kol 2 soro ngella tellor. Kaulâ binè kaulâ jâgâ'ân. Ta' ngella tellor, dhika orèng soro ngella tellor kol 2. Jhâ' iyâ, tang dhi' kilo lowang. Jhâ' la lambâ' la bâdâ dhâbu, orèng sè tawakkal ka Allah, Allah sè nangghunga. "Wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh." Allah dhibi' jhughân adhâbu, "Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin." Sè palèng bhâghus tokang jâgâ pasèra? Dzat sè bisa ajâgâ sè palèng bhâghus pasèra? Allah, ghun tellor. Allah. Ah, tellor, duh. Kèng can dhâghâng tellor, senneng. Woh, woh. Laris samalem, gitu. Marè tellor, kiamat rowa. Malem Jum'at kiamat èko. Aduh, la orèng la ta' tèdung sakalè. Ya Allah, bhâkal bâdâ kokos jiyâ pon, Masya Allah. Padahal lakèna jhât ngokos bân marè maghrib. Sè aroko' ta' rèng kokos jiyâ. Dhâddhi ka'dinto jiyâ pon pas ngokos. Allah, pokok sala la corona ghi' lo' marè ghi' ko' tako' kiamat lo jhân ngètèk. Teppa' ka zaman apa sih? Wah, lesso. Ah, dhâr salamet kabbhi, dhâr salamet kabbhi. Lakè' binè' dhâr salamet kabbhi. Pa' kalèbunna salamet, ra'yatta salamet, tokang pidatona salamet, sè mèrengngaghi salamet. Amin. Ya, makè jiyâ pon WHO mangkèn nèka, jiyâ pon WHO. Ini sudah bukan pandemi, bukan pandemik, tapi endemik. Dhâddhi mangkèn nèka bânnè penyakit yang mendunia, tapi mangkèn dhâddhi endemik. Apa endemik itu? Tidak akan pernah ada selesainya. Ghân bilâ bhâi pagghun bâdâ corona, arè marowet rèya. Pas bilâ sè asakola, bilâ sè mondhuk, lobâr mondhuk nèng mon pas dhâjâ rè. Bhender? Lobâr, madrasah lobâr. Na'-kana' ngajhi lobâr. Apa sè ètoghu'i roma mon na'-kana'? Dâ' ngodâ dâ' napa? Maèn game. Game napa? Ah, cacèng. Polè dhâri ghu-lagghu ngèrset cacèng. Dhâri koro sampè' lempo cacèng. Alah. Bâjâna ngajhi Qur'an ngèrset cacèng. Pondhuk lo' ètemmo ghi' bâliyân jhâ' tangghâl bârâmpa. Adâ' jhân lebur. Salbut makè HP-na dâ' bâdâ. Allah. Duh, dhâr salamet ini. Ujian sara mangkèn taghi pagi. Ngètèk, Pak, ngètèk. Nèka sadunia, Pak, jhâ' la nyala'aghi sèra kèng la paparèng la dhâri Allah, la dâ' iyâ bhâi la bânnya' caca. La bânnya' caca, pagghun jhân pelengngen. Taghi? Pon, torè. Kita lanjut, mangkèn nèka acara salameddhân. Nèka. Ya, mon terro salamet, jhâ' wet-ruwet, marè dingngaghi. Bismillahirrahmanirrahim. Pabânnya' nyo'on salamet. Iyâ, neng. Ajhâlân, è jhâlân salamet. Bagus. Neng, neng. Ajhâlân, è jhâlânna salamet. Nomer tello', jhâ' ghut-segghut, nget-nengnget ka sè andi' salamet. Nomer empa', mon andi' obâng amet salamet. Yah, rè paham. Apalagi rè, apalagi. Dhâddhi mon terro salamet, ta? Dhâri musibah, dhâri bâlâi, dhâri corona, nèng empa' nè. Tong, pabânnya' nyo'on salamet. Nomer dua, ajhâlân è jhâlânna asih. Nomer tello', èngghi, jhâ' ghut-segghut nget-nengnget ka sè andi' salamet. Sè nomer empa', mon andi' obâng amet salamet. Salamet. Ma' nyaman, ma' kaè. Aduh, jhâ' makè ngocol hadis, makè ghulâ ta' tao, ghi. Sampèyan padâ ta' ngartè. Ya, la din, ma' ocol Madhurâ'ân, boy. Dhâddhi ghi' molè kan, padâ ghi' gigi, ghi. Ngodâ iyâ ternyata. Iyâ, rèng ngonjhâng kèyaè sè ghendheng ta' lè ruwet, ya. Ghulâ ngocol hadis padâ lo' tao. Dhâddhi ngocol Madhurâ'ân, boy. Sè bâbâ, alhamdulillah, sara'an polè, ra. Rèng jhâ' padâ ta' tao, na, ocol bâdâ. Èngghi, tolè. Dhâddhi, sè partama, pabânnya' nyo'on salamet. Karena sombher salamet ka'dinto dhâri panjhennengngan mènabi sholat, salastarèna sholat, maos, "Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam." Assalam, ka'dinto asmana Allah, mangkana panjhennengngan mè' bâdâ na'-kana' anyama Abdus Salam. Bhender? Èngghi, salam. Sèra sè lo' bhuto salamet? Sombher salamet nèka berangkatta dhâri Allah. Oh, mon berangkat dhâri Allah, sombher salamet ka'dinto pajhât dhâri Allah, ya ka kamma polè. Torè abâ' abâli ka Allah. Èngghi, jhâ' bu-ngambuwâghi salaèn Allah. Mon bu-ngambuwâghi salaèn Allah, lobâr. Sampè' bâdâ para rabu dhimèn bâdâ ulama, mènabi mèyos ka'dinto, pas bâdâ olar, olar ka'dinto melkot. Pas bâdâ macan, macan ka'dinto nondhu'. Èparèksanè sareng santrèna, "Ajunan andi' ca'-bâca'an ponapa, Kèyaè? Ma' pas olar tako', macan tako'. Engko' ta' andi' ca'-bâca'an apa. Kèng engko' andi' prinsip sè ta' bisa èobâ sampè' satèya." "Ponapa, Kèyaè?" "Man khafallah, khafahu kullu syai'. Wa man khafa ghairallah, khawwafahullah kulla syai'." Sapa orèng sè tako' ka Allah, salaènna bhâkal tako'. Sapa orèng sè tako' ka salaèn Allah, bhâkal èpatako'è bân Allah ka salaèn Allah. Cengngeng. Maaf, santai, wè. Selalu pada corona, lagi. Wat magawat, to, orèng aghâjâ. Orèng dâlâ sompek kabbhi, ya, lah. Wah, dhâddhi, kaulâ bân sampèyan para rabu, mènabi tako' ka Allah, maka salaèn Allah bhâkal tako'. Mon tako' ka salaèn Allah, maka bân Allah Ta'ala atè ka'dinto bhâkal èpatako'è ka salaèn Allah. Dhunnya, dhunnya. Dhunnya nèka lambâ' marè èbâsto sareng Allah. He dhunnya, he dhunnya. Ukhdumi man khadamani. Ngabdhiyâ bâ'na dhunnya ka orèng sè ngabdhi ka sèngko'. Wastakhdimi man khadamaki. He dhunnya, palesso, padhâddhi haddam, ya, padhâddhi kabulâ, ya, orèng-orèng sè ngabulâ ka kakè. Dhâddhi, mon orèng ngabulâ ka Allah, èpatondhu' bân Allah sè anyama dhunnya. Kèng mon orèng ngabulâ ka dhunnya, èpalesso bân dhunnya. Tèdung lo' patè nyaman, apa? Mèkkèrè setoran lagghu'. Bâdâ tadâ'? Nya', nya', ya. Nya'. Odi' la kadhung boros, pamasokan tèpès kadhâ' satèya, ngètèk. Dhinèng dhunnya nèka padâ bân jâng-bâjângan, jâng-bâjângan noro' orèngnga, betul? Nènga, ghulâ manjhengnga, wahai tokang syuting. Tako' dâ' cèthagghâ rowa. Nèka, Musleh nèka mangkèn manjheng. Musleh nèka mon ajhâlân, lo' patè kèr-mèkkèr ka jâng-bâjângan. Lo' patè alè-tolè ka jâng-bâjângan. Jâng-bâjângan noro', makè Musleh sampè' dâpa' ka Blumbungan noro'. Kèng mon Musleh pas atolè nabâng jâng-bâjângan, ghân kiamat pasaktè'è Musleh, lo' kèra ghâjâppo'. Maso' akal? Maso'. Dhunnya padâ bân jâng-bâjângan. Bilâ abâ' la lo' patè kèr-mèkkèr, ibadah ka Allah, bâjâna alako-alako, bâjâna usaha-usaha. Atè ka'dinto ta' sampè' maso'è sè anyama dhunnya, insyaallah makè dhunnya noro'. Kèng mon abâ' atè la kadhung èpaso'è dhunnya. Abâ' ka'dinto mèkkèr para rabu ghun dhunnya, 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 dhunnya. Sampè' makè rèng binè' pas ngèca' sè nèka kèya, "Ada uang mas disayang, tidak ada uang mas dibuang." Nèka nyaman habis manis sepah dibuang. Lah nèka para rabu, nèka musibah apa nèka? Musibah. Dhunnya ta' kèra endâ'. Torè, panjhennengngan torè palancar rejekkèna kabbhi nè. Ghulâ ta' dhungan duwâ semmo sampèyan èdu'aaghi bân ghulâ dhâr sogiyâ. Pagghun tanyèng rèya. Sapa sè ta' terro dhunnya? Jhâ' makè sè neggu' mik padâ. Padâ jhâ' wat-magawat jhâ'. Angoca', ghulâ kè makè bâdâ pèssè neng è adâ'na mata kè. Pas ghulâ tandhâ' ten kè, tandhâ'. Usaha suntik ta' patè sehat jadi. Ah, pèssè ta' bhuto dhunnya, nangghâ' pangajiân bhuto dhunnya. Abinèya bhuto dhunnya. Apa polè satèya nè binè' pas ngoca' jhâ' kan. Ko' ta' alakèya mon ta' rèng soghi. Nah, bhender ko'. Allah. Ma' jur-jujur rèng kokop, kena. Èngghi. Allah. Ko' mon bânnè kè lakè' dât ngodâdhân pas ta' andi' dhunnya, ko' mon ta' andi' dhunnya, jhâ' ko' tandhâ'. Èkèdhing bân lakèyan, èsangghu gendheng ra lakèyan. Pas nyarè mobil parkir rowa foto. Bhâi sabâ' neng foto profil Facebook rowa. Adhu. Can binè', Allah, sala ghântheng kèna andi' mobil, padahal parkir rowa. Di-budina Pak Japri, Pak ngajhâk kenalan sih. Jangan ketemu di dunia maya, ketemu di dunia darat, iku sih. Adhu, kopi darat, kopi darat, kopdar, kopdar. Adhu, san la tatemmo neng, tatemmo di darat. Allah, alhamdulillah. Padâ lo' andi' apa sakalè. Iyâ, jhâreng lo' parkir, wah. Nèka nyaman kamuflase, napa? Mar nyamar, wah. Èngghi. Mangkèn nèka mon bâdâ rèng lakè' pas alamar rèng binè', ètanya'aghi, "Alako napa èko?" "Guru diniyah èko." Mon ta' pas ngoca' kal mattowana, "Ta' langkong ghi' istikharah èko." Ollè 3 arè pas ngoca', "Ta' langkong jhâ' terrossaghi." Anapa? Mimpina ta' nyaman sakalè. Yâ la biyasa, yu, yâ. Ta' osa dus-todus, yu, jhâ' la dâ' iyâ, yu. Wah, posang mon lo' andi' pèssè. Tèngghi, Pak, ghi? Wah, posang. Du'aaghi terros soghi kabbhi, wah. Terros soghi. Aku toman, nih. Dina makè bensin ongghâ ghu lagghu, nang-tennang. Padâ bensin ghu lagghu saliter arghâ 15.000. Mon pas sampèyan andi' penghasilan saarè 100 juta, ta' pas ngoca', "Bârâmpa bâ bensin?" Sampèyan mon bâdâ bensin ongghâ ngètèk, mon bâdâ anu ngètèk, mon bâdâ anu ngètèk, ngètèk. Mènta ka Allah dhâr mampowa. Amin. Kan la nyaman. Mon bâdâ anu ngètèk, bâdâ anu, ampon la, torè, la passra'aghi ka Allah. Sè penting kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng, jangan pernah abâ' ka'dinto lalai. Kita harus lampènè bân usaha. Nah, mangkana pas alako ka Jakarta, alako merantau ka mana-mana, nèka kan usaha, usaha. Yâ, parkara usaha ka'dinto lo' padâ bân usaha laèn. Yâ, biyasa, jhâ' rèng Allah ta' adu'um lako, adu'um rejhekkè. Bhender. Mon ghun nèro lakona orèng bisa, kèng nèro rejhekkèna orèng lo' kèra bisa. Jhâ' ro-tèro, jhâ'. Ngètèk mangkana jhâ' èrèyan ka orèng. Apa yang saya bisa, Anda belum tentu bisa. Apa yang Anda bisa, belum tentu saya bisa. Terus apa sikap kita? Syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Ya. Duh, maso' wae, ko. Nah. Ghulâ jhâ' ghun tao apidato, pas soro nokangè. Wah. Pas soro dhâddhiyâ tokang, ghâbây roma. Musibah dhâddhi kandhângnga sapè. Apa, ta' tao bânnè kennengnganna. Dhâddhi, ghulâ, èngghi ghânèka, pon, konsisten di tempat saya, apa yang saya tahu, yang saya berikan. Ghulâ lagghu' bhuto ka Pak Kalèbun, apa yang saya ndak bisa, saya telepon Pak Kalèbun. Pak Kalèbun, apa yang Pak Kalèbun tak bisa, tak bisa pidato dhibi'. Yâ, masa' apa nangghâ' pangajiân pas pidato dhibi', Pak Kalèbun? Ghu lebur, yâ, jhâ' wa' sambutan èbâkkèlaghi ka kèyaè ghibur. Pas mator Pak Kalèbun, "Sampèyan, Kèyaè, ta' langkong èpadhâddhiyâ kalèbun samalem." Oke, ta' dâpa' samalem, sakejjhâ' ghun ghibur. Pan, lanjut. Ajhâlân è jhâlân salamet. Bârâmma jhâlân-jhâlân salamet can rèng Sumenep? Kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu ajhâlân è jhâlân salamet. Maksodda dâ' remma? Kennengnga kennengngè, jhâlânna jhâlânè, lakona lakonè. Nèka nyaman profesionalisme. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha. Innas safinata lam tajri 'alal yabasi. Tarjun najata, sampèyan ngarep salamet. Wa lam tasluk masalikaha, tapè sampèyan ta' ajhâlân è jhâlânna salamet. Kènga'è, innas safinata, saongghuna parao, lam tajri 'alal yabasi, lo' kèra bisa ajhâlân 'alal yabasi, è attas tana kerrèng. Dhâddhi, mon terro nyarèya parao bisa ajhâlân, osa nyarèyaghi tasè' sè becca. Ta' bisa lèbât tanèyan. Anapa? Tanèyan panèka tana kerrèng. Kèng mangkèn lap-mahèlap. Bânnya' parao ngampong aspalan. Ajhâlân è adâ'na kacamatan, ajhâlân è adâ'na kabupaten, karna bânnè jhâlâna èjhâlânè, di-budina berubah nama. Sè asal anyama parao, mangkèn pas aobâ odhong-odhong. Arapa, ro? Sala jhâlân. Dhâddhi orèng mènabi sala jhâlân, lo' kèra salamet, ro, pa odhong-odhong. Macan nèka orèng kokop tako' ka rèng macan, kor ta' sala kennengngan. Macan nèka kennengnganna è alas, abâ' ngallè ka kebun binatang, pas èghâbây to-fotowan bân na'-kana'. Jadi potensi yang diberikan oleh Allah dicabut lagi oleh Allah. Kenapa? Karena dia salah jalan, karena dia salah tempat. Enga' ghulâ mangkèn, jhâ' tokang pidato, jhâ' wan-maghâwan. Pas wa-matowa terro dhâddhiyâ kalèbun. Lobâr. Ta' bisa jâ. Laèn, ya, orèng kalèbun ini kemampuannya administrasi, kemampuannya sagu nyaman dhâddhi kalèbun. Kalèbun nèka sè molja mon bâdâ pangajiân. Sè molja Bapak Kepala Desa, mon rèbhân arè ro-soro empèyan, anu, Pak Bun, tabra'an, anu, Pak Bun, sakè', anu, pelengngen. Èngghi, Pak. Èngghi napa bhunten? Enga' tokang pidato nè, sè molja bilâ? Mon ghi' lo' dâteng. Mon ghi' lo' dâteng, rèng tokang pidato nèka molja, ètelpon, "Dâpa' ka'dimma, posisi terakhir ka'dimma, èjemput ka'dimma," sanèka. Arè marèn ko' molè, ta' kèra nya-tanya'aghi, jâ. Jâ' la posang, jâ' la talambâs, jâ' la dâpa'. Bânnè koko, bânnè man-dimman, dâ' iyâ la. Apa? Jâ' kadhâng para rabu èjemput nèng è kamma, pas nompa' sepeda motor sè ajemput. Wong, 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 wong. Uh, molja, enga' hajiyân, wah. Molè, ya Allah, mè' pas bâdâ sè togel sepeda, tadâ'. Malah dhâng-kadhâng kaulâ mon pasang pas nelpon ka sè ngonjhâng, nèka ka'emma, ta' èangka' ora. Arapa? La marè parlona. Jadi, bagaimana? Orèng nèka kabbhi serba bâdâ resikona, la sokkor è bâdâna. Nyaman nèka ghun abâsna orèng, bhender napa bhunten? Sawang sinawang. Apa ghi' abâsna orèng? Aro nyaman, aro nyaman. Tanya'aghi sè koca' nyaman. Lo' nyaman. Sampèyan nyamanan bân kaulâ. Wah, mon can kaulâ nyamanan sampèyan. Pas sapa sè nyaman? Bâdâ rèng kokop dâteng manja' tamen padi. Gluduk pas ojhân, molè, lakè' binè', polana leddhuk, ton-tonton. Mesra, ya. Ton-tonton. Kala, kala, anu. Oh, ton-tonton. Ternyata para rabu, pas bâdâ orèng nompa' mobil Fortuner. Lakè' binè'. Enjâ'ân sè ton-tonton pas ngoca', "Wah, roh, mon andi' mobil, lo' kojhâna nyaman." Yah, can andi' mobil nyetir. Wah, bâs. Bâbâ, wah, wah, wah. Roh, makè ta' andi' motor, roh, makè kaojhânan, ton-tonton. Engko' so kakè atokar mon. Mara kemma sè nyaman. Adâ, adâ sè nyaman. Adâ. Ca'èpon santrèna Imam Syafi'i, Ahmad ibn Hambal, Sahibul Musnad. Kadhi ponapa ca'èpon? "Yajidul abdu ladzatar raha inda awwali qadamin yada'uha fil jannah." Kabulâna Allah rèya buru nyaman bilâ sokona la nyeddhing ka sowarghâ. Mon lo' ghi' nyeddhing ka sowarghâ, adâ' ta' kèra tatemmo bân nyaman. Apa lèbât ghun nyeddhingè kokop rè bilâ. Mala sè nyaman sè po-seppo nèka mangkèn, nè. Po-seppo nyaman nè, kan ta' neggu' HP rè. Ta' ngèdhing jâ' bâdâna corona. Adâ. Adâ. Apa polè jâ' ta' toman nyongngo' TV, ta' tao sè matè bârâmpa, ta' tao jâ'. Aroko' jârèya ghun, Pak, rè. Ta' kèra. Alhamdulillah, saè sampèyan sehat. Anapa? Ghi' ghânèka, ta' patè bânnya' pèkkèr. Mon sè neggu' HP mangkèn sè theng-ghântheng, ècongngo' sè matè bârâmpa. Sè anu, waduh, ngètèk. Orèng nèka songkan panèka 80% dâri pèkkèran, 20% dâri dhâ'ârân. Empon la buktèyaghi. Sampèyan andi' panyakèt kencing manis, mon ghun masalah dhâ'ârân manis, sè pentèng ta' bi-talebbi, insyaallah ta' patè. Sampèyan andi' panyakèt darah tinggi, mon ghun adhâ'âr dhâghing embi' kor ta' bi-talebbi, èyatorè. Kèng mon masalah pèkkèran nè, buh, panyamanè ngakan, pasèhatè orèng, kèng mon pèkkèran la ta' bârâ', nyam-nyam. Sampèyan andi' panyakèt darah tinggi, dhâ'ârân ghi' ta' ongghâ, ngaghâ' ngakan satè èpategghu' bân sè binè', sènga' komat. Ghuru satèna ghi' lo' èkaèl, komat ghuru, Pak. Tèngghi dhâ'ârân, arapa? Ngejjhit. Bhender. Mangkana sè po-seppo arè arapa ma' sehat? Pèkkèran, ghi, santai. Roko'. Roko' napa ghânèka? Apa bhâi. Sè pentèng la ngebbhul, Cong. Orèng aroko' rè kan bhuto kokos ghânèka. Jhâ' sakèng bhâsa na'-kana' mangkèn, untuk apa berbicara proses, yang penting menikmati hasil. Tèngghi, maghi akhir mèkkèr apa merek apa roko', sè penting la ngokos. Padâ rèng binè' jârèya, akabin bân rèng lakè'. Dhu apa maghi tanya'aghi? Iyâ, kakè lambâ' sè asonnat sakè'. Apa maghi abhânta jârèya? La jhâ' ghi' nya-tanya'aghi sakè' lo' sakè' osonnat. Alla wis la, yang penting nikmati hasilnya. Lerres, ghi? Mangkana kaulâ senneng nèng ka rèng po-seppo nèng, masyaallah. Makè lo' patè andi' èlmo, para rabu patot ka ghuru rèng po-seppo nèng. Nang ten. Èngghi, andi' roma kamar nèng duwâ'. Ana'na la kabin kabbhi. Binèna mangoca', "Tèdung dimma rè la, Ka'?" "Yâ, yâ, la èssè manto kabbhi." Angoca', "Tennang, parsadiaan ghi' karè sèttong." "È dimma, Ka'?" "Dâpor." Tèdung è dâpor. Sè binè' mangoca', "Cellep ta' iyâ, Ka', tèdung è dâpor, yâ, cellep ta' iyâ." Sokor, rè. Rèng soghi sè terro cellep pamellè AC. Engko' bân kakè jârèya ta' osa AC, yâ dâlâ komèghil. Nyaman nang ten. Kaulâ andi' kaka', kaulâ andi' kaka', kaka' Fatwa, nomor 60 langkong. Padâ nyaman, kombi rostor. Bi' kaulâ, "Ka', jhâ' nya'-bânnya' bân la towa," kaulâ. "Arapa, Dhi'?" "Apa? La towa rè osa jâgâ." "Wah, apa jâ' ko' lo' ta' andi' panyakèt? Ko' ta' andi' panyakèt, jâ' iko. Mè' temmo, ko' ta' tomana parèksa, jâ' iko." Maso' akal, yâ, jân. Mon la ta' tao parèksa kan ta' tao tangèn. Lah, padâ seppo-seppo ta' neggu' HP, kan ta' ngèdhing kabhâr, jâ' udah. Tenang, tenang. Ngghi, maso' akal, maso' akal. Maso' akal. Orèng rè sè tako' mon tao, mon ta' tao, ta' tako'. Kaulâ bân empèyan anapa ma' tako' ka din-dâdin? Wah, wah, bâdâ din-dâdin. Wah, bâdâ anu, anapa ma' tako'? Molaè ghi' kènè' jârèya ko' tako' dâri ghânèka. Ana'na ta' ghellem tèdung, èdhing dingding. Tèdung. Bâdâ baung. Gini, gini, lè ko' tako'. Bâdâ baung ko'. Bhender, bhender, ghi? Papan dâteng. Pagghun ta' lem tèdung. Eppa'na ong-baungnga ghâllu, ra. Wah, ngoca' baung. Wah, baung la dâteng. Orèng nèka sè ampo alako kajhubâ'ân, dhâng-kadhâng kèng polana ta' onèng, ta' onèng jâ' ghânèka jhubâ'. "Man lam ya'rifis syarra yaqa' fih." Orèng sè ta' tao, tèbâ jâ' ta' tao. Empèyan tapangghi sareng kèyaè, pondhuk pesantren rajâ. Ta' onèng ghânèka jâ' kèyaè, wah, ju'-toju' bân empèyan. Kèyaè nèka tai-santai bâdâ pèngghir anu, istirahat nèng pèngghir jhâlân, ju'-toju'. Ayo, paling banyak. Di kamar, ya. Padahal kèyaè, jâ. Yâ, jâ' ta' tao. Di kamar, ya. Ah, di anu, di kakak, kèyaè tawadhu, di anu, kan. Pas mau keluar roko', kèyaè gini, "Sih, mandi roko' mapan, Lè'." Mandi roko' mapan, men. Èngghi anapa, ya? Ya, jâ' ngambong ola ollè, ola. Oh, nèka, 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 nèka. Ya, jâ' rèng jâ', kèyaè, empèyan tawadhu. Ada roko' è restoran. Di kamar, empèyan. Angoca' dâri Pasuruan nèko. Èngghi. Kamar Sidogiri, ngghi, kassa' compo' ghulâ. Aduh, saporana, ngghi. Cerata. Tapè jâ' la marè èompongè roko'. Aduh. Kè Sidogiri èompongè roko'. Yâ, ta' tao. Mangkana orèng sè tako' ka Allah kan ulama. Yâ, ulama tao. Yâ, rèng bâdâ, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Ulama polana kennal, wa tako'. Yâ, mon ta' tako', mon ta' kennal, tako' dimma, jâ' ta' tao. Ta' ngèdhing kabhâr jâ' bâdâ apa. Lerres, ghi? Pan, nomer tello', para' marè rè la. Jhâ' lem-malem corona satèya. Kol sanapa? Wo, malem. Yâ tenang, yu. Nah, jâgâ karè duwâ', yu kita ètemmo jhâ' lanjhâng, jhâ' pandâ' marèn, jâ'. Jhân digigir ghâllu. Pentèng la bâdâ pangajiân. Ghân bâdâ bhâi ghâghâ, Kè. Sè laèn burung kabbhi, pon kokop bâdâ pangajiân. Mon laèn ada. Ayolah, nomer tello'. Jalan-jalan salamet, marè pon. Nomer tello', jhâ' bur-lebur nget-nenget ka sè andi' salamet. Pasèra sè andi' salamet? Bânnè pan salamet, bun salamet. Panyakèt mangkèn panèka, ghâlânon, ghâlânon. Kèng èonjhâng, Pak. Èonjhâng. Èonjhâng sèra? Orèng sadhunnya ngonjhâng kabbhi. Kan padâ dhâteng. "Lam tadhharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihimut ta'un wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ta' paddhâng ka sèttong kaom kalakowan zina, sampè' zina jârèya èomommaghi marè alako zina èomommaghin. Bilâ bâdâ sèttong kaom lebur alako zina, pas zina jârèya èomommaghin jhâ' alako, maka bi' Allah Ta'ala kaom jârèya bhâkal èberri'ina apa? Èparèngna ta'un, tong. Nomer duwâ', èparèngna panyakèt-panyakèt sè dhimèn ghi' ta' pernah bâdâ, otabâ dhimèn bâdâ kèng ghi' ta' terkenal, pas nyar-anyar tombu panyakèt sè nyar-anyar. Dâpa' ta' dâpa', pon? Dâpa'. Mangkèn nèko ca' ta'un bânnè ta'un. Ma' èkoca', jhâ' rèng makè Madinah Mekkah ècapo', jhâ' pon ta'un ta' maso' ka kassa. Nyeloddur. Sampè' mangkèn nèka hajiyân ghi' ta' ètemmo kabhâr jhâ' dâremma. La karè adaftar la abit apolowan taon sana dâpa' mangkèn nèka ta' ètemmo jhâ' dâremma. Yâ dhâr berangkat, amin. Apa èngghi, makè sè ta' adaftar dhâr berangkat. Yâ arapa? Mon la kadhung pastè ta' iyâ, Ka'? Yâ mayu pola mè' nèro'na rèng Jhâbâ Tengnga bilân buru adhârâ. Dâpa' kèya. Yâ jhâ' rèng Allah panèka dhâng apa rabu mastèyaghin ta' ètemmo dâri jhâlân sè ka'emma. Ta' ghi? Pon. Pon. Pas polè napa? Bhâkal tampa' panyakèt-panyakèt sè sabellunna ka'dinto korang terkenal atau sebelumnya tidak ada, maka kemudian tampak penyakit itu ada. Nga' mangkèn COVID-19. Dhimèn bâdâ MERS, bâdâ virus MERS nyamana. Corona nèka dhimèn bâdâ kèng ta' terkenal, ten. Malah corona dhimèn nèka bânnè panyakèt. Napa? Mobil. Toyota Corona. Bhender. Enga' Elvy Sukaesih pernah nyanyi, "Walaupun kau tidak memberikan aku corona," èko. Mon lambâ' èsarè bân rèng Bhângkalan corona, jhâ' motor. Mangkèn bâ panyakèt nè. Ya Allah. Abâ-obâ. Sossa, sossa. Panyakèt nè bânnè alè ta' ètemmo jhâ' tambhâna ghi' tadâ' mangkèn, jhâ'. Vaksinna ghi' tadâ', nèkana tadâ'. Iyâ la tadâ', adâ'. Mangkana, torè, kaulâ bân sampèyan ngèrèng mangkèn nèka sambi ngastètè pabânnya' parnyo'onan dâ' ka Junanèpon Allah, sadhâjâ dhusa sè pernah èlakonè abâ' dâri sapora bân Allah. Ca'-bâca'an kodhu bâca polè. Kèng jhân malaèkat dâ' emma ri'-bâri'na kakè, cong, ma' buru satèya sè maca èko. Mon bilân ghi' tadâ' panyakèt, dhu, dâ' apa, dâ' mangkèn èsarè makè tasbih. Kèyaè nèka aberri', kèyaè nèka aberri', dârâ rèpot kemma sè bâca'a. Di-budina rèpot, pas maso' ka Facebook, pas kodhu èbâ-sabâ è Facebook malolo kèng ta' èbâca. Jhâ' rèng lalambâ', Kanjeng Nabi adhâbu, "Ta'arraf ilallah fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Ayo pakennal ka Allah bâ'na jârèya pong-pong dâlem kabâdâ'ân neng-senneng. Ghi' ta' ècapo' musibah, mayu, palebur. Kèng lagghu' bâ'na mon capo' musibah, Allah bhâkal kennal ka bâ'na, bhâkal ètolongna bâ'na. Yâ, mangkèn nèka kaulâ bân sampèyan, duh, ta' onèng. Mangkèn nèka la rèpot. Yâ, mon la padâ pa' bâktona para rabu, abâ' dhimèn nèka nang-tennang, mangkèn nèka parappa'na rèpot, dhâddhi makè ca'-bâca'an osa bâbâk bânnya', mon. Anapa? Karena mencegah itu lebih baik daripada mengobati. Mon la ngobati larangan. Padâ bân orèng kokop èberri' mal-amalan sareng Kè Kholil Yasin ghellâ'. Arè baca surat Ikhlas tello kalè. Qul a'udzu birabbil falaq tello kalè, qul a'udzu birabbin nas tello kalè. Ghâbây napa nèka? Èpasalamet dâri panyakèt. Ollè 2 taon ta' èbaca, di-budina pas ècapo' panyakèt. Yellep dâ' panyakètta. Èrongsen dâ' panyakètta. Pas budhu. Arè engko' sè budhu apa dokter sè budhu? Jhâ' engko' ghering, tapè dâ' panyakètta. Di-budina cabis ka kèyaè, cabis pamator kèyaè, kulâ ècapo' panyakèt. Panyakèt napa? Ta' ghânèka, adâ' nyamana. Kèng ghulâ ghering, Kèyaè. Kèyaè adhâbu, "Ca'-bâca'an sè èberri' engko' rè bâca bân kakè, yâ." "Bhunten, Kèyaè." "Adhu, jârèya. Bâca coba mon terro bârâs, è." "Alhamdulillah, Kèyaè, sakalangkong, Kèyaè, sakalangkong." "Bâ, kèng jhâ' andi' ghâllu, entè' ghâllu." "Bilân bârâmpa kalè?" "Tello kalè." "Bâ, mon satèya 1000 jâ la." Surat Ikhlas 1000, Qul a'udzu birabbil falaq 1000, Qul a'udzu binnas 1000. Bâ, ma' bânnya', Kèyaè. Yâ, jhâ' rèng bilân ghi' ta' ècapo' panyakèt. Mon sè ta' rèng ècapo' panyakèt, usaha bânnya' la. Jelas? Èngghi, kèng ghulâ yakin insyaallah nèka salamet kabbhi, salamet insyaallah. Yâ, pokokna bhâjâng jhâ' amin malolo. Nah, yâ, jhâ' rèng ghân wudu saos nèng, wudu, wudu, insyaallah, insyaallah. Lambâ' Allah pernah adhâbu ka Nabi Musa, "Ya Musa, idza asabatka musibatun wa anta ala ghairi wudu, fala talumanna illa nafsak." He Musa, mon bâ'na jârèya ècapo' musibah, pas bâ'na parappa'na ècapo' musibah, lo' andi' wudu, jhâ' sala'aghi sapa kèng salana bâ'na musibah. Jhâ' nyala'aghi musibah, kèng salana bâ'na, arapa ma' ta' andi' wudu? Mangkana sampèyan palèbur awudu, nè'-binè', lakè' awudu, tèdungnga awudu, malè salamet. Kèng mon rèng binè' parappa'na andi' wudu, jhâ' pas wat-maghâwat. Èngghi seddhing bân sè lakè' pas ngoca', "Saporana andi' wudu." Musibah rè kana'. Èngghi pas ètanya'aghi, "Sapa sè nerrangngaghi jârèya?" Kè Musleh pas ngoca', kè lakèna pas ngoca', "Jhâ' onjhâng polè kèyaè kadhâ' jârèya." Ko' ta' èbâghi mandhâ' remma dhâggi' kowa. Wah, ta' arapa, jhâ', ta' arapa. Ma' dhâddhi ghun wudu, jhâ' abhâsa sonnat kodhu amit ka sè lakè'. Abhâsa sunnah mèyan amit ka sè lakè'. Dhâddhi mèyan mon abhâsa sunnah ngoca' ka sè lakè', "Mas, ghulâ abhâsa sunnah lagghu', èkabhuto napa enten?" Sè lakè' pas ngoca', "La, la, la, èkabhuto, jhâ' abhâsa." Sampè' sara-sara adâ' apa cermet. Tapè ta' èbâghi abhâsa. Tapè adâ' apa? Dan sè lakè' kaloppaè. Yâ, dhâddhi jhâ' bul-mangambul. Allah, bhender. Ngghi. Nang tenang, ora. Ollè ghânjhârân Kè Musleh. Makè abâ' ètegghu' bân lakè, parappa'na andi' wudu. Ollè. Anapa? Aghâtèyaghi, la kadhungnga niyat tèdungnga wudu. Makè sè lakè dâ' iyâ kèya. Jhâ' pas dâ' iyâ, saporana, Lè'. Dessa'an, dessa'an, dessa'an. Allah, jhâ' dâ' iyâ. Rajâ ghânjhârân jârèya. Ayo, smackdown. Dan ngodâdhân jhâ' noro' aghellâ'. Ghi' bânnè masana rè. Nang-tennang. Masamu nanti. Ollè sè nè'-kènè', neng-neng ghâllu. Asakola ghâllu, sakolaan la libur, yâ. Èngghi, awudu, awudu, ca'-bâca'an. Na', maca napa, Kè? Maca napa bhâi salamet. Kaulâ la ta' ngoca' jhâ' maca apa. Maca sholawat. Ghâghâ. Ghâghâ. Anapa ca'èpon? "Anna kasratas shalah 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam tadfa'ut ta'un." Orèng mabânnya' maca sholawat ka Kanjeng Nabi bhâkal nolak ta'un. Sholawat. Maca Fatihah, Fatihatul Kitab lima quri'at lahu. Orèng maca Fatihah, bâcaan sajjhâna terro salamet, salamet. Bhender. Apa bhâi maca istighfar, maca tasbih. Ca'èpon Imam Syafi'i, mènabi ta' kalèpan nèng Hilyatul Auliya ngara, bâdâ dhâbu sapanèka, "Lam ara anfa'a lil waba'i minat tasbih." Engko' ghi' ta' toman ngatao'en sè lebbi bermanfaat untuk menolak penyakit itu dibandingkan tasbih. Pabânnya' tasbihna. Subhanallah, subhanallah, subhanallahil adzim, subhanallah bihamdi, subhanallahil adzim, subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. La bânnya' sènèka. Bânnè rèko tasbih. Maca tasbih. Dhâddhi berarti sakabbhiyânna ca'-bâca'an bisa masalah. Dhâbuna Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, maca 10 kalè, "Bismillahirrahmanirrahim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Bismillahirrahmanirrahim, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim." Dhâbuna Abu Abul Farad, ka'dinto karyana Abuya Sayyid Muhammad, ajâriyâ èpasalamet dhâri sakabbhiyânna musibah, èko. Amin. Mon terro salameddhâ dhisana. Saya ulang, dhisa terro salameddhâ. Kottana terro salameddhâ. Maca istighfar, istighfar kèng sènèka. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahimul hayyul qayyumul ladzi la yamutu wa atubu ilaihi rabbighfirli. Bârâmpa? 25 kalè. Ghânèka mon èbâca ca'èpon, dhisana salamet, kottana salamet. Dhâddhi tanpa sengaja sampèyan, ta' osa kèr-pèkkèr, empèyan anyo'onnaghi abâ', pas anyo'onnaghi sè dhisa. Allah, ghâjâ' rajâ ghânjhârânna. Èngghi. Ayo, mayu, la baca, la baca apa sè tao. Ayat Kursi mayu. Bismillahirrahmanirrahim la bânnya'. Insyaallah salamet. Sè penting maca bân ta' langkong sambi jâgâ. Bhender, ghi? Jhâ' bong-sombong, jhân ghulâ ghellâ', jhâ' bong-sombong. Tako' nyelodor ongghu. Sè sombong nè ollè sombong ghun sèttong. Pasèra? Jhâ' nget-enget ka sè andi' salamet. Ayo. Bânnya' maca istighfar. Allah nèka nèng ta' toman ra-noraè. Nèka nè bâdâ acara mangkèn. Apa? 1000 arè. Almarhumah Atima binti Harrab dan almarhumah Marsiti binti Samin. Ayo, du'aaghi beliau berdua dâri pasalameddhâ dâri sèksa kobhur, dâri pasalameddhâ dâri fitnah kobhur. Allahumma bihaqqi Muhammadin wa ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, la tu'adzibhuma, amin. La tu'adzibhuma, amin. La tu'adzibhuma, amin. Nèka nè, 1000 arè. 1000 arè berarti 3 taon la, Ka'. Abit la, Ka'. Empèyan bân ghulâ, wa inna insyaallah bihima lahiqun. Insyaallah nyosol kèng bânnè lagghu', Ka'. Po tao jhâ' bilâ. Apa marèna, enjâ', mon marèn, terjâgâ ka abiddhâ terlanjang omor. Amin. Padâ tako' mon urusan matè, ta' ènggi? Makè ghulâ ngètèk, Ka'. Binè'an ngètèkan polè mon bâdâ pengumuman innalillahi roh. Apa sè èkatako'? Tako' ka matè, pas mèkkèr bherrâs polè. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ampon adhingghâl omor samangkèn jhughân pas ngoca', "La bâdâ rèng matè polè." Wa', sè è tèmor, ghi' ta' marè to'-pètto' la anyar polè. La karè iyâ, rowa. Aroma. Ano, bâdâ rèng ngandung, pas lahèr, pas nyembi bherrâs. Èsabâ' bherrâs. Marè bâdâ ngakan molè. Pas sambit tassa. Ta' ètèngtèng. Acora' dhemmang. Sabbhân molè dâpa' ka romana, pas ètotta', pas teppa' ka mmi. Pas ngoca', "Emmi polè." Sampèyan ma' entar bân, yu. Terri lanjhâng omor, terri lanjhâng omor. Ghulâ bherri'na pangomoman ka sampèyan, ghi. Pangomoman. Arè bânnè kapatèyan, yâ. Pangomoman. Allah nèka sampè' mangkèn lo' toman ra-noraèn kabulâna. Lo' toman dendam. Pabânnya'è dhusana manossa, kor abâli ka Allah, ètarèma bân Allah. Marè matè'ana orèng, padâ. Marè azina, padâ. Dhuli abâli ka Allah, ètarèma bân Allah. Nabi Muhammad la marè adhâbu, "Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah bhâkal narèma'a tobhât kabulâna Allah salama nyabâna ghi' lo' dâpa' ka gherrungan. Nèng hadis ghâruwa, sahih hadis ghâruwa nèng Riyadhus Shalihin, bâdâ orèng matè bârâmpa, ro? 99, ro? Ghi' ètarèma. Jhâ' pas tambâi, jhâ'. Engko' ghun katello, èko ambu, ambu, ambu. Mayu dhuli abâli ka Allah. Orèng sè pernah zina, ayu dhuli abâli ka Allah. Allah lo' toman ra-noraè, ètarèma, ètarèma, ètarèma. Sampèyan mon mèkkèr kaodi'ân, jhâ' mèkkèr ka budi, kè. Kaadâ'. Anapa? Bâdâ masa lalu, masa kini, masa depan. Orang itu hidup bukan untuk masa lalu, tapi orang hidup itu untuk masa depan. Karena hidup itu bagai dua kaca mobil. Dâremma kaca mobil, kaca depan dan kaca spion. Kaca spion itu masa lalu, kaca depan itu masa depan. Seorang supir, driver yang hebat tidak melihat kepada kaca spion, tapi fokus melihat ke depan, sesekali melirik kepada kaca spion, barangkali ada yang mau menyalip. "Wal tandur nafsum ma qaddamat lighad." Lihatlah masa lalumu untuk menghadapi masa depanmu. Pangèdhing jhâ' mon orèng azina, solatta polowan taon lo' ètarèma. Pas ghânèka malolo sè èpèkkèr, pas bilâ sè abhâjângnga mara. Abâ' la kadhung abâliyâ ka Allah, ngaghâ' abhâjângnga. Ta' ètarèma, burung la. La terros tarèma, iyâ, ta' ètarèma, iyâ. Allah ta' toman ra-noraèn. Sè tokang ra-noraè rèng kokop. Masa nèka? Ayo, mon ta' parcajâ. Mon bâdâ rèng la nyala, sakalèyan aghi', yâ. Terro ngèrok polè kèya. Di-budina sè terro ngèrok pas ngoca', molaè satèya ghâris. Marè, pas. Rèng binè' mon kadhung ta' nyapa, soro nyapa, tandhâ jâ'. Ta' nyapa bân, Bu'? Jâ'. Arapa, Bu'? Wah, mon enga' ka bhântan sesep-nyersep, kerro'-perro' tètèt ghân bhirâ bhâi ko' ta' nyapa. È dimma perro' tètèt jârèya? Ghulâ molaè dhâddhi tokang pidato, ghun tao abhânta, sampè' mangkèn lo' onèng ghulâ ka'emma perro' tètèt ghân. Atanya ka dokter padâ ta' tao kèya, jâ' bâdâ tètèt jârèya. Usus tètèt, dimma usus tètèt jârèya. Sè rowet nèka napa? Sala ka manossa, lè, sè rowet. Halo. Sala ka manossa. Mangkana rowet, mon sala ka Allah, ta' rowet sakalè azina, ta' rowet sakalè. Sè pentèng ta' syirik. Apa, kor la bâli ka Allah. Kèng mon sala ka manossa, la jârèya sè rowet nèng. Polana orèng rè noraè. Andi' otang, andi' apa, pernah nyakè'è, pernah bânta, pernah nokol, jârèya. Rowet jârèya. Mangkana jangan sering-sering menyakiti orang. Mon abâ' serrèng èsakè'è, ya kèng la nasib. La anu bhâi la du'a, malar moghâ dhâri parèngna abâ', dhâri parèngna mat-salamet. Èngghi, Pak, èngghi? Palèng jhubâ'ân manossa sèra? Palèng jhubâ'ân manossa iyâ rèya orèng sè kajhubâ'ânna èkatako'è bân tatangghâna. Èngaè la, "Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu." "Man ya Rasulullah?" "Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu." Demi Allah ta' samporna imanna, demi Allah ta' samporna imanna, demi Allah ta' samporna imanna. Pasèra ka'dinto, Kanjeng Nabi? Orèng sè tatangghâna ta' èpanyaman neng-enneng dhâri kajhubâ'ânna. Allahu Akbar. Terakhir. Ah, marè, Pak. Toju' polè. Sih. Arè nyamana. Ngala' manjheng, ngala' toju' deh. Sih. Nah, padâ rasaè rè, ya. Embiyan toju' malolo ta' tao karasan manjheng. Adhu arè marèna, Pak, manjheng molè, Pak. Mon sè katondhu toro'aghi, Pak. Wih, wah, tèmbhâng pelengngen. Ah, mon terro aroko', la ko' roko'. Jhârèng pon bârâmpan pangajiân nèka katondhu, ta' bisa. Mon ghun ètambâ, "Na'udzubillahi minasyaitonirrajim," ta' bisa. Makè la, "A'udzubillahi minasyaiton," pagghun ngantok. Bilâ sè bisa tangal? "Wabillahi taufiq wal hidayah." Otabâ, "Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum." Tangar jârèya langsung, Pak. Marè la, molè. Ya, sakèng neng pondhuk, "Wallahu a'lam bissawab." Kalamong molè. Binar, Pak. Ah. Wah, terakhir. Ini lagi, ini lagi. Buru jâ' pon, jhâ' nget-nenget, kasihan dia salamet. Marè, pon. Lagi. Jalan-jalan salamet, marè. Ya, terakhir. Mon andi' pèssè, amat anèka. Èsalameddhi mangkèn. Wo, èsapora insyaallah dhusana. Amin. Ma' bisa sanèka, Kè Musleh. Sè berrâ' jârèya, Ka'. Bâdâ jârèya, Lè', jârèya. Ah, jârèya, jârèya. Wah, tang dhi' bâdâ marèn. Kor ta' kaloppaè tuan rumah. Apa jârèya? Ajâ sè berrâ' jârèya. Wo. Mangkana ca'èpon Habib Salim Asy-Syatiri, mowang dhuri dhâri jhâlân, imatatul adza anit thoriq, nèka pas ngoca', "Ya Allah, ghânjhârân sè mowang dhuri dhâri jhâlân, ka'dinto nyo'ona mènabi ètarèma, ghânjhârânna atorraghi ka eppa' otabâ ka embu' sè sobung omor." Èsapora dhusana ko', padahal ghun dhuri. Jârèya adâ' dhuri jârèya. Jhâjhân jârèya. Iyâ, mon potèyan, iyâ berrâ' iyâ. Apa adâ' bânnè dhuri jârèya? Apa? Salamet almarhumain iyâ. Insyaallah. Amin. Dâpa' ghi ghânjhârânna, dâpa', hadis jelas. Hadis jelas. Ummi Abdina sobung omor Kanjeng Nabi. "Afa yanfa'uha in tasaddaqtu anha?" Bâdâ manfaat mon abdina sedekah? Qala, "Na'am." Bâdâ. Dâpa' ko'. Bâdâ sè ngoca', "Èngghi mon dâpa'." Iyâ, mon terro abuktèyaghi, mara matè. Èsedeka'ana. Malè temmo jâ dâ' remma. Bânnya'-bânnya' bânta. Dâpa' ko'. Halo. Orèng rèya ngo' ngastètèya ghâllu. Mon ngastètè ghâllu rè, insyaallah nyaman. Padâ bân nèka. Jâ' ongghâ'ân ka attas terop, arè bâri' lem rè orèng rè potong rè. Bâng ngoca' sampèyan, engko' sè ongghâ, yâ. Kèng bâbâ pas èberri' bântal, èberri' kasor. Polana ngèdhing kabhâr jhâ' malabu orèng bâri'. Paongghâ ka attas, tarè ghâghâr ongghu. Iyâ ta' potong, jhâ'. Empèyan mangkèn, yâ, kasadhâka. Èsadhâkaè rèng seppo, terros èsadhâkaè. Dhâri ngastètèna. Dâpa' ternyata dâpa' ghâlem kobhur, ternyata dâpa' ongghu. Kan nyaman. Ta' dâpa', pèndhâ ollè ghânjhârân, sampèyan ghânjhârânna sadhâka. Amin. Ah, ghânjhârânna sadhâka bârâmma? Mon bâdâ tamoy èhormat, èpapolè panghormatan dâlâ nya'-bânnya' nga' panèka. Ta' osa nga' nèka, ghân bherri' aèng tok, pon. Bherri' aèng, ngono. Ta' osa wet-rowet, jhâ'. Bherri' aèng, ollè tamoy, pabherri' aèng. Otabâ pabherri' jhâjhân apa polè, paghi' bherri' nasè', bâ, polè jârèya. Aghânèka mon molè, wa idza irtahala, irtahala bidzunubi ahlil manzil. Mon molè tamoyya, dhusana tuan rumah èsambi bân tamoyya. Wis aku. Anèka kan pakalèbun sè mabâdâ ghi. Apa? Marèn dè ko'. Berrâ' berkat dè mal. Di dhusana tuan rumah. Èberkataghi marèn. Apa berrâ' makè ègas sabâ' berrâ' dè mal. Di dhusana tuan rumah. Empèyan jhâ' aghellâ' ghi, èpatoro'è ghi marèn. Mattowa empèyan bhâi. Kèra kan bhâi pasattongnga ka ghulâ, jhâ' èngghi. Mayu sakonè' èbâng marèn. Pokok dhusana tuan rumah nè bherri' ka tong-tong mangkèn. Ghulâ berrâ' ghi marèn, berrâ', berrâ'. Ma' bocor, ghi. Ma' bocor bâdâ kalimat è budi, "Fayulqa fil bahr." Maka pas èontallaghi ka dâlem tasè'. San la molè ghi' ta' dâpa' ka roma, èontallaghi ka dâlem tasè'. Iyâ bersè polè. Mon ghi' tambâna ka ghulâ, makè ta' dhâddhi tokang pidato, jhâ' iyâ. Sala labâ dhusana dhibi' la bânnya', makè tambâna nè rèng-orèng. Lari, ghi. Mon lambâ' ka tamoy. Iyâ, kèng mon tuan rumahnya tamoy ta' èberri' aèng kan, ompama ra. Paghi' rokon tamoy ghi' èampongè tuan rumah. Iyâ, wah, ngallè, jârèya nèng tamoy papaso' ka tuan rumah, betul. Kèng sènga', ghâlânon, ghâlânon, ghâlânon. Mon bâdâ rèng kokop nèka cerrè', jhâ' ghir-ghighiri. Ghuru asli manossa. Asli manossa, dâ' camporna dâ'. Arapa? Manossa nèka kabbhi pagghun la cerrè', Ma'. Wa kanal insanu qatura. Sakabbhina manossa rè cerrè'. Sakabbhina, sakabbhina. Sakabbhina, makè sè neggu' mik rè kan manossa kèya, Ka'. Cerrè'. Kèng kamma cerrè' rèng lakè' bân rèng binè'? Iyâ rèng binè'. Arapa rèng binè' ma' cerrè'? Arapa? Mon mèkkèr bânnè ngangghuy akal, mon mèkkèr ngangghuy perasaan. Karena rèng binè' ini dalam bahasa Arab satu akar kata dengan kaca, mar'atun wanita, mir'atun kaca. Kenapa kok satu akar dengan kaca? Karena wanita itu hatinya bagaikan kaca. Bagaimana kaca? Sekali pecah sulit untuk digabung kembali. Maso' Bu Eko. Mangkana rèng binè' nèka mon la kadhung èsalaè sakalèyan, pas ta' cocok terros, Pak. Rèng kokop lak-pèlak ka rèng binè'. Dâri pèlakka makè entar ka jeddhing, terraghi mon la malem tako' ka ghâdhin-dhâddhin, terraghi. Ka' bâdâ rèng matè laonna. Mayu, mayu. Akemmè ya kakè. Mayu, noro'. Patobu ka kemmè. Ghun dhâddhin makè duwâ' èontal bân ko'. Jhâ' rèng lakè' sè lakè' nèka andi' duwâ' andalan, jhâ'. Makè dhâddhin tako'. Napa duwâna? Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Bâ ma' du'a sebelum makan. Mon maca jârèya kan makè dhâddhin tako', tako' èkakan. Dibudin. Oh, Allah. Sè binè' nèka ta' nèng dhâng-bâdhâng, yâ. Padibudin sè lakè', wah, araji polè. Araji polè. Pas polana tako' ètemmo binèna, pas nyamaè nèng HP-na, Rudi. Nyamaè Rudi. Nyamaè Rudi. Allah, paham apa pantar ka jeddhing, HP-na lakèna paham monyè. Pas Rudi nelpon. Bayangkan. Yang kawan sè binè', wah, sowarana ma' binè', ma' bâdâ Rudi binè'. Dibudin sè binè', wah, ngoca'. Arè bur-lebburna tang lakè' pagghun. Ma' bâdâ Rudi binè'. Dibudin cermet sè binè', pantar ka dâpor. Pantar ka ghulâ, pas ètolèsèn, "Bujâ." Sè bujâ ètolèsè ghulâ. Sè lakè' pas ngoca', "Ghâbâyyaghi kopi, Lè', ghâbây dhibi'." Wah, kassa' ka dâpor. "Dimma ghulâna?" "La bâdâ tolèsanna dissa'." Ya adâ', wae bherri' bujâ bânnè bherri' ghulâ. San ènom paè' wah accèn. Kurang ajhâr kakè ko. Arapa iku? Onjhu' orèng bujâ ètolèsè ghulâ iku. Ta' la padâ bân kakè, dhu jhâ' binèna kakè tolèsè Rudi. Alah, Rudi tadi. Allah. Ma' bocor bân ulama, yâ ollèyaghi makè lècèk mon urusan rè ta' apa, tèmbhâng atokar. Orèng binè' nèng anu, perasaan, Pak. Perasaan. Mangkana mon urusan pèssè, ghellâ' non, ghellâ' non. Mon urusan pèssè, jhâ' bâgi ka rèng binè', lo' kèra barokah. "Al-malu baina yaday imra'atin la yadumu abadan, wat-tiflu baina yaday rajulin la ya'ishu abadan." Dhunnya nèka mon tegghu' rèng lakè' lo' kèra barokah, ta' akan bertahan. Oy, mon tegghu' rèng binè' ta' kèra barokah, ta' akan bertahan. Paham? Kèng mon na'-kana' kènè', bhâji' terro na'-kana' kènè', ètegghu' rèng lakè', ta' kèra abit jhâ' odi', matè. Bhentengngaghi. Padâ rèya la, padâ. Dhâddhi nangès, nangès sakonè', hudu, bhenteng. Dhâddhi mon na'-kana' bhâji' bâgi ka rèng lakè', ta' kèra abit jhâ', matè, matè. Matè, èkormen jhâ' la pola. Bhender? Dâ' remma, Pak, bagi tugas. Mon urusan na'-kana', pendidikanna na'-kana', ngrabâdhi ana' bâgi ka binè'an. Kèng mon urusan dhunnya, sè ngator rèya. Kan iyâ, Ka'? Coba bâdâ masjid do kennèng. Ah, bhuto napa? Semen, ya, Ka'? Mon do ta' bisa, jhâ'. Binè'an ta' bisa, jhâ'. Jhâ' bâdâ pangemmes mon entar ka romana pas èkoca', "Saporana, dâ' orèngnga." Padahal sabbhân ta' orèng jiyâ. Pas pangemmes pas ngoca', "Rè orèng apa din-dâdin, yâ?" Mon kè lakè enten, ya, asyik. Enggak, jhâ' tang kancer. Angkana sampèyan, ghellâ' non, mon andi' pèssè sajuta, jhâ' bâgi kabbhi ka binè'an. Bâgi 700, 300 sasabâ neng kantonna. Ghâbây napa? Masjid, musholla, rowa. Sè pentèng binè'an la marè berri'. Jhâ' nyam-ngaranyang, yu. Iyâ, yu. Ya kala bâdâna jârèya. Lagi? Ter barokah dhunnyana. Ter soghi kabbhi, rè. Mayu molè, la. Lastarè pon. Sakalangkong, ghi? Ter padâ lanjhâng omor, Ma'. Taon dâteng ter ghi' bisa'a powasa polè. Taon dâteng ter ghi' bisa'a tellas polè. Popoton sampèyan ter dhâddhiyâ rèng molja. Sè èyaollè dâri sapora dhusana, sè ghi' odi' ter barokah kabbhina. Amin. Saka'dinto pamator, korang bân langkong nyo'on sapora. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.